vinn lor enn lot eleman, enn lot size daktialite. Mo panse ki pe trouble lapopilasion depi yer swar. Logmantasion pri lesans e dizel, bann prodwi petrolie. Fransman, fransman, bann kamarad, pou nou, se enn dominer. Pou nou, se enn gouvernman ki montre ankor so vre kouler. Enn gouvernman san ker. Enn gouvernman triser. Mo dir sa parski mo kone ki mo pe dir. Momem, mo ti poz enn motion de disallowance an fevriye de set ane-si, zot rapel, an mars, kan parlman ti repran. Mo ti vinn avek enn motion de disallowance pou demann a Lasanm de dezaprouv logmantasion de bann prodwi petrolie ki ti ena lie alepok. Bann kamarad, la motion de disallowance kot nou ti demann disallow bann government notice ki ti vinn propoz logmantasion de bann prodwi petrolie. E le 28 mars 2017, zot rapel, government notice ti depoze lor latab Lasanble. E zot rapel, bann kamarad, lesans ti sorti 38 roupi 85, ti vinn 42 roupi 70. Diesel ti sorti 29 roupi 50, ti vinn 32 roupi 45. E azordi, 38 roupi 85 dan ka de lesans ki ti vinn 42 roupi 70, azordi pe vinn 44 roupi 90, kouma zot trouve. Diesel ki ti 29,50 o debi de lane, ti vinn 32 roupi 45 kan la dernie ogmantasion ti intervenir, azordi li vinn 35 roupi 35. Donk, pou nou, bann kamarad, li inzistifie sa ogmantasion la. Pri pe bese sur le cours mondial, world market. Pri pe bese. E tou seki mo ti dir dan lamosion, li ankor valab, li ankor valid azordi, bann kamarad. Me pir, azordi, pou sa ogmantasion la, mo redir zot, pri pe bese. Mo ti anvi, mo nek montre zot enn ti zafer ki zot pou trouve. Ena Petroleum Pricing Committee inn tir so kominike yer swar pou zistifie kifer inn ogmante. Get sa de graf la, premie la pou lesans, deziem la pou diesel. Right, bann kamarad, get sa lalign rouz la. Samem kriter la sa, samem reference price la. Get graf la. Tou graf anba, pardon, tou graf anba le pri de referans. Donk, dan le de ka, zot trouve la, get lalign rouz dan tou le de ka, e get graf la kouma ale. Tou montre ki e lesans e diesel inn bese depi fevriye ziska fevriye la, fevriye ziska out. Get sa. Ki li dan ka lesans, dan ka diesel? Seki STC inn montre nou yer swar lor so website, demontre klerman, bann kamarad, ki le de prodwi inn bese. Nek zis, get sa ti bout la, la, tou sa ti lakret la, sa, e get la, de lakret, dan lemwa avril, ki ti ena enn ogmantasion ki inn depas reference price. Sinon, depi fevriye ziska le 4 out, tou anba lalign rouz, dan tou le de ka. Me sa, le premie pwin. Deziem pwin, ankor ena sa zafer, seki nou ti apel enn fiscal wall, setadir tou sa bann tax, duty, levy ki vinn tap lor le pri de sa de prodwi la kan zot rant dan Moris. E se sa ki fer pri lesans ek diesel vinn ser dan Moris. Mintnan, ki finn arive sa kou la? Seki pli grav, zot kone ki ti ena enn fon ti apel Build Mauritius Fund. kot ti pe kontribie, tou konsomater ti pe kontribie 4 roupi lor 1 lit lesans, lor 1 lit diesel par lit. E sa, mo rapel zot, se le gouvernman Lepep ki ti met sa an zanvie 2015, li ti 1 roupi. Kouma zot pran gouvernman, enn mwa apre, zot fer li vinn sot 1 roupi, vinn 4 roupi par lit diesel e lesans. Mintnan, dan le bidze dernie, zot inn desid pou aboli sa fon la. E presizeman, zot pou trouve dan le mem kominike ki mo fek montre zot, nepli ena Build Mauritius Fund mintnan. Ena tou lezot, ena Maurice Île Durable, Road Development Authority, Rodrigues Transportation, Subsidy LPG Flour and Rice, Construction Storage Facilities, STC Operational Expenses, ena tou. Pe pran mem la, pe pike mem la. Sakenn sa bann item ki mo'nn dir la, bann levi la, pe pran mem, pe azoute mem lor le pri CIF, hein, le pri ki li debarke dan Moris, 1 lit lesans ou 1 lit diesel. Pe azoute, me nepli ena Build Mauritius Fund. Savedir, sa 4 roupi la, lor sak lit, gouvernman nepli resevwar 4 roupi par lit lor sak, sa de prodwi la. E se samem ki gouvernman inn fer yer swar. Li'nn pran sa 4 roupi la, li'nn kasiet li dan excise duty. Donk, excise duty, avan, li ti 10,80 pou lesans, 1 lit lesans. Li'nn vinn 14 roupi pwin 8. Get li la, la. 14 roupi pwin 8, excise duty Mogas. Pou diesel, li ti 3 roupi 3. Excise duty yer swar, inn vinn 7 roupi. Bann kamarad, 7 roupi 3. Get kolonn la, la, 14.8 avek 7.3. Donk, ala ki gouvernman inn fer, ala ki trik li'nn fer. Li'nn pran sa 4 roupi ki li nepli gagne lor, par lit, lor, kan li'nn aboli Build Mauritius Fund, parski ti ena boukou de kritik sa Build Mauritius Fund la, li ti ena 5, 6 miliar roupi sa Build Mauritius Fund la, ki ti pe parke dan enn fon ki pa ti pe servi. Tou dimoun inn kritik sa, lopozision, Bérenger, Duval, momem, tou, Reza Uteem, tou inn dir, enn fon ki ti ena 4, 5 miliar roupi larzan ki ti pe pran kas dan pos konsomater pou nanye, e sa fon la ti pe, enn parti ti al ek CWA pou al met nouvo tiyo, e la osi zot pa'nn resi epwiz tou larzan ki'nn donn zot, zot inn finalman deside pou aboli sa fon la, e pa ti ena okenn kontrol di direkter de lodit lor sa fon la, kouma zot devret kone. Aboli fon la, me ki zot inn fer ek le mank a gagne? Yer swar, zot inn pran sa 4 roupi la, zot inn azout sa lor excise duty, e lor Mogas, e lor gasoil, e lor lesans, e lor diesel, bann kamarad. Donk, mo redir zot, vwala le trik, excise duty inn sorti 10 roupi 80 par lit, inn vinn 14 roupi pwin 8 par lit pou lesans, e pou diesel, inn sorti 3 roupi 3, li'nn vinn 7 roupi 3, kouma nou trouve dan le kominike yer. Donk, e anplis, tou bann lezot sibsidi, levi, tax reste. E zot kone, mo ti dir sa dan mo diskour, dan Moris, nou, le pri de bann prodwi petrolie pa determine selman sur le kou mondial. Li determine akoz sa bann tax sa ki gouvernman zwe, tire, mete, tire, mete, e sa ki ogmant pri lesans, pri bann prodwi petrolie dan nou pei. Mintnan, bann kamarad, mo redir seki mo ti dir ankor. Seki pli kriminel ankor, seki le sales tax vini 15 poursan, li vinn frap pa lor pri CIF, pa lor pri kan nou inport li, kan li rant dan Moris, 15 poursan la pa frap lor la li. 15 poursan la frap lor CIF plis tou sa bann excise duty, Maurice Île Durable, RDA, Rodrigues Transportation, STC, operational expenses, tousala. Donk, letan ou frap 15 poursan lor tousala, lerla ki le pri lesans vinn seki li vini. Azordi, le lit inn vinn 44 roupi 90, kouma zot devret kone, e diesel inn vinn 35 roupi 35. Enn lot domine ankor. Ki lafason donk itiliz le 15 poursan TVA, itiliz li, kouma mo'nn dir zot, anba net, kan pri CIF inn azoute, inn azoute, inn azoute avek tou bann duty, lerla donk li vinn 15 poursan lor sa totalite la, lerla ki pri lesans ek pri diesel ogmante. Me selman, bann kamarad, ena enn lot zafer ki mo ti anvi dir zot, e mo panse, mo'nn ekout tou bann komanter depi gramatin, e mo panse personn pa'nn dir sa. Seki pli kriminel dan seki gouvernman inn fer. Zot kone, tou bann kalkil fer lor sa zafer CIF la. E azordi, le CIF price, li devan mwa la, CIF pou lesans li 14.7, 14 roupi 77. CIF. Labaz sa. Kan li rant dan Moris, donk, li 14 roupi 77, lesans. Diesel, get la, li 14 roupi 21. Apre sa, vinn azout tou bann tax ki mo'nn fek dir zot. Mo redir zot, lesans 14 roupi 77, diesel 14 roupi 21. Me zot kone, sa 14 roupi 77 la, komie li ti ete sa? Li ti 16 roupi 55 an fevriye de lane dernier, fevriye sa lane la. Donk, dan le ka de lesans, li ti 16 roupi 55, zordi li 14 roupi 77. Dan le ka de diesel, li ti 15 roupi 67, zordi li 14 roupi 21, kouma ena lor sa kominike la. Ki savedir sa? Savedir, lesans pe rant Moris pli bonmarse zordi ki li ti rantre 3 mwa de sela, bann kamarad. Mo redir zot, CIF, azordi, dapre sa dokiman la, li 14 roupi 77. 3 mwa de sela, letan ti ogmante ladernie fwa, li ti 16 roupi 55. Li ti pe rant dan Moris 16 roupi 55. Azordi, li 14 roupi 77. Dan le ka de diesel, azordi, dapre le dokiman, li 14 roupi 21, li ti 15 roupi 67 3 mwa de sela. Savedir, inn bese. E enn lot indikater ankor, bann kamarad, reference price. Mogas, get premie laliny la. Reference price, Mogas, 525.34. 3 mwa de sela, kan ti ena ogmantasion, li ti 553. Al get zot kominike 3 mwa de sela, kan STC ti ogmant pri alepok, li ti 500 roupi 53, azordi li 525. Dan le ka de lesans. Alor, kan nou fer enn dernie kalkil, mo pa pou vinn fatig zot ankor, me mo ti a kontan dir zot enn dernie kalkil ki mwa, ki bann exper inn fer, ki mwa osi mo'nn konfirme kalkil la korek. Mo ti dir zot, pri azordi, nou koz zis lesans la, hein. CFI, 14 roupi 77 ankor la, hein, CIF, zot trouve la, mo redir zot. Kan enn lit lesans rant dan Moris, CIF li 14.77, 14 roupi 77. Kan nou azout tou bann lezot tax ki ena, li vinn apepre 25 roupi 50. E donk, 14 roupi 77, so pri ki li rantre. Kan li vande alaponp, li vinn 44 roupi 90, kouma li ogmante azordi. Savedir, kan nou fer kalkil la, se enn ogmantasion de 172 %. Sort 14 roupi 77 pou vinn pri ki li pe vande azordi, bann kamarad, li reprezant enn tax de 172 %. Le pri 172 % pli ser ki le pri de CIF. E seki pli interesan, sou lansien pri, logmantasion la ti 153%. Azordi, li vinn 172%. Kifer? Parski pri pli ba azordi. E bann tax la inn res parey. Donk, nou pe pey li 172% azordi, kan li ti 153% avan, setadir yer avantier. E la, donk, akoz sa ki li intolerab, domine. Ou kone, zordi, sa gouvernman ki li fer la? Li pa mont pri dan bidze, li atann bidze fini, li fer de trwa meziret kosmetik, kouma nou kone. Sa mem trik di gouvernman. Bidze fini, tou dimoun kontan, ou dimwin tou dimoun bliye bidze la, e ala kouma li ranpli lakes di gouvernman. Azordi, mo redir ou, sa mezir ki li'nn pran la, nou fer enn sif apepre, 2 miliar roupi pase, gouvernman pe azout dan so lakes azordi la, avek sa 4 roupi anplis ki li pe mete lor sa de prodwi petrolie la. 2 miliar pase pe rant dan lakes gouvernman. E li bon ki mo dir zot, bann kamarad de lapres, ki ena enn kestion mo ti poz le minis Ganga, ziska ler pa ankor reponn. Li tom dan sa kategori kestion ki pa ankor reponn ziska ler. Mo ti dir minis Ganga, enn semenn, 10 zour avan ki mo ti amenn mo motion de disallowance, donn le parlman, donn lanasion, zwe latransparans, dir nou konbien miliar roupi le STC ramase lor sak sa bann duty la, ki li Maurice Ile Durable, ki li excise duty, ki li RDA, ki li subsidy on LPG, flour and rice, ki li lor TVA, konbien gouvernman ramase lor TVA? Donn nou exakteman ou, parski kapav ena enn diferans ant gouvernman ek lopozision. Parski nou, nou kapav dir pe konsom, sipa 600 milion lit. Ou kone exakteman. E lor la osi, ti ena enn diferans. Li ti dir ena 500 milion lit ki konsome, mwa, mo ti pe dir 600 milion lit. Nou pran ou seki ou dir, seki ou dir vre. Nou concede that. Ou le gouvernman, ou le minis, ou kone konbien konsomasion, konbien bann Morisien pe konsome an term milion lit lesans ou diesel. Me dir nou, lor sak item, lor sak tax, lor sak levi, konbien lakes gouvernman ramase? Zot kone, bann kamarad lapres, ziska zordi sa kestion la pa ankor reponn. Kifer? Enn sinp kalkil aritmetik. Kifer ziska zordi? Zot kapav al chek sa dan Hansard, al chek lakestion. Ziska zordi pa ankor reponn, pa'nn gagn letan reponn, pa le reponn, deziem ogmantasion inn vini sa lane la. Se akoz de sa ki se enn gouvernman ki mo dir zot, enn gouvernman triser, san ker, dominer, inzistifie, inakseptab sa zafer la. E akoz sa ki mwa, mo panse, kouma enn dirizan avek tou bann kamarad isi dan enn parti dopozision, nou apel a tou bann konsomater, a kamarad Jayen Chellum, a bann parti dopozision. Li pa akseptab sa, bann kamarad, seki finn arive la. Ti bizin ena enn manifestasion dan lari kont sa dominer ki sa gouvernman la inn fer. A bann sitwayin, a bann sofer taxi, a bann kamarad propriyeter boulanzri, a tou bann operater ekonomik ki servi diesel, bann kamarad. E zot kone, mo ti fer sa pwin la, diesel, toultan excise duty lor diesel ti toultan tre ba, depi lepok Sir Seewoosagur Ramgoolam, Gaëtan Duval, tou gouvernman ki'nn vini, zame zot ti tous excise duty lor diesel, parski diesel, kisannla ki servi diesel? Ti kamioner, propriyeter van, propriyeter bann taxi ki ena lor La Louise, lor Immigration Square, boulanzri. Parski diesel, se enn eleman inportan dan nou devlopman ekonomik, dan nou lekonomi. Get zordi kouma zot mont excise duty lor diesel, kouma mo'nn fek dir zot, bann kamarad. Alor, bizin ena enn manifestasion de mas. Le MP apel a ki tou bann patriot dan sa pei la, tou bann parti politik dopozision, tou bann ONG, tou bann operater ekonomik ki pou leze ankor enn fwa par sa ogmantasion diesel ek lesans. Peser, bann kamarad, met diesel pou li al ramas, pou li al lapes so pwason toulezour. Tousala pou afekte par sa ogmantasion la, ankor enn fwa zordi. Ogmantasion inzistifie. E le MP demann enn konsiltasion dabor ant tou bann kamarad de lopozision, mo redir, asosiasion konsomater, operater ekonomik ki servi sa de prodwi la toulezour pou zot gagn zot lavi, ti bizin tap enn koudpwin for lor latab pou montre sa gouvernman la ki li pa posib zot fer lepep dans avek lamizik ki zot anvi sa lepep la danse.